Hola amigas y amigos, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien. Aquí mostrándoles una de mis orquídeas que va a volver a florecer. Está divina, tienen sus botones preciosos. Parecen de mentiras, parecen de plástico, pero no, sí son de verdad. Son reales. Está preciosa, ¿verdad? Gracias amigos y amigas, cuídense mucho y bendiciones. Bye.